Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah suasana penyambutan kedatangan Bapak Prabowo Subianto. Prabowo Subianto di Airport Internasional Minangkabau. Ya, inilah semua elemen masyarakat, semua ormas, semua organisasi massa, dan semua partai pendukung hadir di sini. Kita lihat barisan juga. Alhamdulillahirabbil alamin. Bravo Presiden! Bravo Presiden! Bravo Presiden! Ya, ini berlangsung. Ya, begitu antusiasnya teman-teman dari partai koalisi, kemudian dari ormas menyambut kedatangan Bapak Prabowo Subianto. Ya. Alhamdulillah, beliau sudah turun dari tempat. Alhamdulillahirobbilalamin. Kasih jalan. Ya, mari kita sambut beliau, kita salami beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.